Lungdampihna. Pa Vung Tawngte innkuan lungdampihna maw? Hong lungdampihna uh hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. In kei hong dingsuak ning e tawp dong. Amen. Tunin note adingin Topan Pasian kammal, ama kammal tawmkhat note kiangah hong guan ding hi. Halleluiah. Tua tawh ciah ding hi uh teh. Amen. In Lai Siangtho kammal kong sim ma-in ah Topa in thupha hong pia in ah, a lamdang takin ah hih biakinn hong piak pen mite in zong lamdang sa inteh, ko zong lamdang sa ung. A lam dinga kisasa laitak pen, a kinawtnawt laitak, tua laitak pen hih tengah puaisate in ah hong gen in ah, hih biakinn pen ngen leuteh zuak ding hi ci pongmawk e maw, kizuak lo e. Hong ngetsak ve le ka cih uh leh zan a kiho pen a zing ciang na ngetsak in, zuak le ngai ve ci mawk ai ve neipan. Amen. In Topa in ah khuanawl ah ka lam sawm uh pen Topa in ah ngawi lo hi ding. Gamla pai kei un, a nai ah pai un ci-a hih khualai zang ang koih phei hi. Halleluiah. Topa hong itna kilang hi. Amen. Mihingte i ngaihsutna hi loin Topa i geelna sungah kiom hi zaw hi. Mihingte in bek a geel si ding, a sep si ding ahi zongin ah a kicingsak, a hoihna mun hong puak ding Topa na hi. Amen. In hih biakinn zong kingak khit takteh, dena upa pa in hong gen mah bangin songsaw lawi mang ci ni maw, ei deih dan lo. Hih tungah tutphah khawng dim zihziah, sau petpat ngen maw. In a vekpi a long khia mang, tuiphumna khawng kul nawn kei, kiphumsa hi ci mah, ei khawngte le tui kiphum nop le sia tui phum aw cih nak le bual sung nangawn a kiphum thei tei le liang. Tua hi ciangah piahtana kei luai lakhia ni ei ci-a kilakhia mang in tun siang sitset hi. Ei deih dan bang hi. Halleluiah. Amen. In Pasian thupha hong pia in hih tengah micina zong dam ngiat ta hi. Mai kum a kipanin nilai ni sun 12 panin nitak nai 9 nai 10 dong thungen nuamte hiah a ut hunin pai thei a, Kansas City a IHOP ah pai kul nawn lo hi. Na dam nop le hiah na pai in. Thupha na ngah nop le hiah na pai in. Worship team ten langsak pihpih dinga thu na nget nop le na ngen inla, Lai Siangtho na sim nop le na sim in. Naomi te amau hong makaih dinga, ni khat tawntung amau thu ngetpih dia Pasian tawh hong kizoppih ngiat ding hi. Halleluiah. Biakinn i cih pen tua ding hi. Tua ahih manin Topa hong piak kammal kisuangin ka inn in mi khempeuh ading thungetna inn kici ding hi. Hih lamah a sun a zanin ka mite thumna tauna thuman takin a manlangin ka khensak ding hi ci ngiat hi. Nong pai nak le Topa in hong khensak ding hi. Halleluiah. Amen. Tampi gen leng tampi kikhial ai teh. Tuni adingin Topa in hong piak Pasian kammal hong sim ning. Dena chairman om lo in schedule tawh ka bawl uh leh kei tukalh bialbual in hong maisak un. Ka ngeina uh hi. Halleluiah. Kinawh lo den kau ciam maw. Pawlpi mite in sia zong hong ci tam kei e, kei bang maw, Pa Kim hong ci ngeingai in tangtawng pana hi maw. Pa Kim nang mahmah vai na hawm teh kinawh lua hong ci e maw. I gen ma man khin leu i ut hin maw. Halleluiah. Gen ma man khin ding hi lian ai ve kia pen. Gilkial cih leh ready a nek diam ding tua dan ai ve ka ut maw. Kinawh lo mahmah in khangnote in Pa Kim aw nang ut dan pen kuaman zui zo lo hi. Na khempeuh gelsan koih in ci. Amau ihmut laitak tu zan, zan a ihmut laitak zan 12 kim pawla kua tengin masak ding kua teng hih ding ci-a vaiba ka koih ziau. Amau na ihmu khin uh ci-a en man lo dan ahi ve. Tua pen a kuamah a khial hi kei, kei zong khial tuan keng maw, a koihkoih khin kai cia maw. A khial om lo hi lel hi. Halleluiah. Kimawhsakna om lo. Praise the Lord. Tua dan pen mah innkuan vai ve nuam mahmah hi lingling maw. Amen. Vantung gam i tun ciang zong chairman om lo ding hi lingling ding. Amen. Amen. Hong pai mimal khat ciat Topa thupha hong pia ta hen. Hong pai mimal khat ciat Topa thupha hong pia ta hen. Pasian kammal hong sim ning ei leh Mate a lian 16 a neu 13 pan. Mate a lian 16 a neu 13 pan. Caesarea Philippi gam a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, mite in Mihing Tapa kei kua hi hong ci uh ahi hiam? Ci-in a dong hi. Amaute in pawlkhat in Tuiphumpa Johan hi ci ei, hong ci uh hi. Pawlkhat in Elijah hi ci ei hong ci uh hi ci. Pawlkhat in ahih leh kamsang khat ahi Jeremiah, ahih kei leh khatpeuh hi kha ding hi ci-in hong gen ve uh aw, Siapa aw, a cih ciangin, tua ahih leh no kei bang ci na hi uh hiam ci. Tuni-in mite in Jesu bangin mu hiam thupi lo hi. Nang tuni-in Jesu banga mu na hiam? Amen. Amen. Tuate a nuai-ah Peter in bang ci lian hiam cih leh, a neu 16na, Simon Peter in, nang pen a nungta Pasian Tapa Khazih na hi hi ci lian mawk hi. A nung Pasian Tapa zong ci kei ei, a nungta tawntung Pasian Tapa. Khazih cih ciangin Pasian sathau nilhpa, tanglai pek pan ka pu ka pate i lametpa, Messiah, Messiah pa na hi hi ci. Tua ciangin a neu 17na ah Jesu in tua ciangin ama kiangah, Jonah tapa Simon aw, hoih mahmah hi, hih thu leitung pilna tawh na theih tawm hi lo a, vantungah a om ka Pa in nangma tungah hong hilh hi ci ngiat hi. Jesu pen ka Gumpa hi, ka Topa hi ci-in na up theihna pen mite hong gen hi lo a, Kha Siangtho hong gen ahi. Halleluiah. Mite in kigen a, a hiang kuaman um lo hi. Na up theihna pen Kha Siangtho hong lak cihna hi. Halleluiah. Tua ahih manin tapidaw tamzaw in Jesu pen Gumpa bekin sangin Topa in sang nuam lo hi. Tuni in Peter in, nang Topa, ka Topa hi teh ci hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tuate a nuai-ah bang ci? Ken kong gen in ah, nang pen suangneu a kicihnopna Petros, suangneu Peter hi ci ei. Ahi zongin hih suangpi Petra, suangpi Jesu in kei tungah a ci ahi ve. Peter tungah lam ding a ci lo. Peter pen suangneu hi ci ei. Ahi zongin hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, hell gam nangawn in zong nawk zo lo ding hi ci. Satan in zong susia zo lo ding hi ci hi. Tunin Jesu tungah a kilam na hih leh kuaman hong susia thei lo ding hi. Pasian in a pawlpi, en pawlpi biakinn i cih ciangin a building mu hi hang. A taktakin nang le kei adingin tunin hong gen nuam Topa ahi hi. Suangpi ahi Jesu tung i kiphut kha hiam, i kilam kha hiam? Pawlkhatte a kilam tawh kibangin suang tung na ding mawk uh hi. Huih a nun ciang suang tung panin tal ahih manin kitawtah in Topa in hong sat ci, Topa in sat ngei lo hi. Halleluiah. Amen. Amen. Topa in sat ngei lo hi. Topa in sat ding hi leh kuaman thuak zo lo ding hi. Bang hang? I dinna kip lo, ei kiphut lo, kilam lo, a suang tungah kivut a kilam lo, foundation a chikhan omiat kichah lo ahih manin huih hong nun takteh kitukin taw nasa, i kawng nasa, i nungzang nasa, i kiu nasa. Tua ahih manin Topa in hong sat hi, Topa in hong tuat ci hi a kici hi. A taktakin nang le nang a kibawl tawm hi teh. Limtakin kip le teh tuk lo ding hi teh. Tulai tapidawte pen ze-etna nong zo lua in tuk kha pahpah ing. A taktak ze-etna zawh zong hi lo, amah le amah kizo hi. Nang le nang kizo hi teh, tuni a kipan kizo nawn ken. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhatte leuleu pen a bul a kip lua, khauh lua, ahi hang a dawn nem lua mahmah hi. Pasian nasem ahi zong, tapidawte zong in ah, Pasian sangin a lungduai zaw mi tampi tak om hi hang. Lungduai a hoihna ciang khat om in, lungtom a hoihna ciang khat zong om hi. Halleluiah. Amen. Pawlkhatte in Pasian nasem, Pasian meina le lungduai ding ci. Pasian mite lungduai Lai Siangtho na sim un. Mosi khat bek om in, tua nangawn zong a lungduai mah hiam thei khang, Kanaan gam luah kha lo hi man. A taktakin Jesu pen leitungah om laitakin Pasian thu tawh kituak lo khempeuh a lumlet manga a hehpa kitompa hi. Damiah bu tawh kibang hel hi. Ahi hang tuapa in ka nung hong zui in ci. Tunin nang zui in hong nawngkaisak leh kisingkhia in kizosak ken, Jesu nungzui in. Khaini, sahdah, kawnpawh, muam theih, muam mawh, hoih lohna khempeuh in hong zuih sawm leh kisingkhia in nang le nang. Amen. Heh lel in tuate tungah Topa in hong gualzawhpih ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. I kingakna Jesu hi. Jesu in bang ne a bang dawn hiam thupi hi. Jesu in bang gen a bang sem hiam thupi hi. Tunin nang sep ding pen mi cinate damsak ding hi teh. Mi hoih lote khel ding pa hi teh. Mi gina lote ginasak ding pa hi teh. A zawngte hausak ding pa hi teh. A lungkham mite lungnuamsak ding pa hi teh. Nang pen Jesu tawh kibang dia Topa in hong teel hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Hih tengah bangci, Peter aw, vantung kongkhak tawh kong pia ding cin ei lai-ah ki-at hi. A taktakin vantung lut nading kongkhak hi lo a, vantung authority aana kong pia hi a cihna hi. Jesu honpa gumpa na san nak leh nang pen vantung gam aana authority kipia hi ve. Vantung in a cih leh hi lo. Bangci a nuai-ah leitunga na hente bangci ahi? Vantungah kihen ding. Lei-a na phelte bangci? Vanah kiphel ding. Nang tungah aana hong kipia hi. Hih pen hauh nading beka zat ding hi lo a, gualzawh daupai nading beka zat ding hi lo a, Pasian minthan nadinga aana zat kul hi. Tunin na innkuan sungah dawi in hong nawngkaisak a, khaini in nawngkaisak leh hawlkhia in, nang aana neipa hi teh. Upna khawng i gen tak ciangin ah, Hebru a lian 11 upna kigen hi. Ahi hang a vekpi in na sim un, tua upna neite pen a mawk up hi lo hi. Pasian kammal tungah dingte bek hi. Halleluiah. Amen. Tunin ei teng buppi in ah kithutuakin, hih ci leh hoih zaw inteh Pasian thu i cih pen, Pasian a lungkim kei leh ei teng i thukim hang ama thu pen kikhel thei lo. Ahi zongin leitung thu pen nang na thukim nak leh Topan khel thei lua hi. Amen. En bel a leitung thu khel sawm loin Pasian thu khel sawm hi hang, tapidawten. Lai Siangtho sim lehang ei deih teng bek kisim hi. Ei hong sukhate kinusia hi a Lai Siangtho kammal. Tunin a vekpi in na sim in, a kha mahmah zatui na nek ciang kidam pan hi. Amen. Halleluiah. Tunin Topan hong pai mimal khat ciat bang hong pia nuam hiam cih leh, na kilamna ei tungah na kiphiam cih Topan tunin hong thei tel a, hong dong tel a, zong telcian nuam hi Topa in ah. En khat veivei Pasian in na khempeuh thei ei cin kikoih ziau hi. Ahi hang Sodom le Gomorrah a hal dingin Pasian in vantung mite thauh lai-i paisak ci ei, Lai Siangtho na sim leuteh. Pai in, Abraham kiangah, Abraham aw, Sodom le Gomorrah pen vantung ka zakna uh ah sia mahmah ci-in, tunin ka va et uh leh ka zak uh sang sia zaw ci zen hi. Vantungah a vekpi in ki-record lo hi. Topan a en ding mi sawl hi. Tunin Pasian vantung mite laizang a om a, Kha Siangtho eite laizang om hi. Topan na lunggulhna, na ngaihsutna tel hi. Halleluiah. Na gei-ate kiangah thu hoih ngaihsun in na kici vo. Mit sisi, lu susu kenla thu ngaihsun in na kici vo. No, na kheu loklok pongmawk in, oh, cici pongmawk, mang na nei nei nai ve vua. I gen khempeuh na ciau ciang mangmang di ven. Tunin Topa in ah a telcian takin hong hilh ta hen. Kha Siangtho pen eite laizang om hi. Biakbuk ah i pai khawng maw, a kimawk pai hi lo. Pawlpi mite ka gen hi. Lam kawm sang pai ding hi uh teh. No pen Pasian ta, vantung mi maimaite zong hi lo, vantung tung leuteh note hong ki-en nuam a vantung mite hong pai ngeingai dia ci kai ve. Eite hong en nuam a vantung mite thawngkim a cici a minthang leitung a om pa hong tung ta ci maw, koici mahmah dan hiam ci a ngen ding ai ve. Tua pen Pasian ta sisan tawh kileite hi ve. Om nemnam lo ding hi sitset ding hi hang. Halleluiah. Biakinn pai khawng lap lo a pai namnam lo ding, lap sitset ding. Halleluiah. Hollywood te nangawn, mi minthangte nangawn red carpet tawh kipaisak ai le cin ah, vantung mite, muhnop mite red carpet tawh paisak ding hi ci a, a laizang ah red carpet a kipai hi. Halleluiah. Na pai na ciah lam uh ciang na en un, den lam nong pai lam uh a mu lo zong om ding no ci maw, ei mi pawl pen mu lo thei, pasalte bang van kimu lo. Zong leng i mai a om a kimu lo ahi ve. Tua ansoi a om in ci ci i zite nong gen pen phen in ansoi bek hong in en lo hi ve. Tua ciang kimu lo, a hia le papi teng. A mani a nupite, na papite in van zong le mu thei lo, a hang bang, bangmah ka hi uh sai lo, en lo ci nai ve. Amen. Ei pawl pen pai mialmual in a tu mialmual hiang. Topan tua ding deih lo hi. Na khempeuh ka mai-ah bang om hiam, bang ka vengah bang om hiam, ka kim ka pamah bang ci hiam ci pen en hang pai ding hi uh teh. Tunin hallway ah bang kisuang a na mu hiam? Na ciah uh ciang hehpihna tawh na en kik un. Na paikhiat tua takteh taklam pangah pawlpi upna nam 16 cinah kisuang hi. Biakinn dangah mu nai lo hi. Na pai un na en na sim bo hehpihna tawh. Zolai sitset, sit lua. Lawmten Kharih a cihcih bang Khazih ci a ki-at ngiat hi. Halleluiah. Jesu a cihte khong ko, Jesu mah a cih lian kai ve uh a. Amen. Sia Sian Pu bang hileh sim le Jesu ci lian e maw. Nidang a Sia Sian Pu in Jesu a cih tak ciangah naupang nungak no pawlkhat hi hi nuamsa keng ci e. Bang ci sia min Jesu min lo hi lo maw ci. Amah a zakna kha tuam dang zong hi thei ve maw. Tuta kisam thei napi in ei Zo pau, ei Zo aw tawh a kibawl ngiatna khempeuh. Halleluiah. Nidang ciang i tate Mangpau siam ci, Mang hun khawng hong kise kei un, hong leute a sawtna tete Mang pawlpi ang paisan ding hi. Mang pawlpite i sang siam zaw lo maw Mangpau? Kul lopi Zo pau siam takin gen lete a siam dong a ngaih kul hi. Nidang ciang a gol khinsa tun a golgol hong tangval a nungak tenah Zo pau hong deih tai ve. Bang hang? Mi lakah om leh no bang mi na vua kicici lai maw ka ci maw? Oh, kei Mangkang hi loping ka mipihte hi pau cin hong kan ding hi. Kum 100 bang i om hang Jesu hong pai nai kei leh Zo pau a pau tangtang ding hi a USA ah. Ei on khawng bang dai len buk khawng kiat ci vo maw Zo lai tawh. Lamdang hi ven khutsilna cih khawng. Sawtvei tu lo ken ci te bawl maw? A hiang a pau pen bel limta zang din a hiang i gamtat dan khel ding hiang. Ka lungsim ah om ai ciang gen ngei mi zong kicing le lai te maw za ding. Dai len bukah mi tut danin zong tu thei leng hoih hi. Halleluiah. Tun bel ei awn ah om lai diam? Dai len bukah tu napi in a khe kimu lo pawlkhat om hi ve. Ai a le kong lok leng la kikauh. I cia a khe en leng la om lo. Tuate pen inn lam tut dan a tungah tutu nai mawk ai ve. Khel ding hiang na tut thei kei inn panin na kisin ngiat hi zingsangtho tu pong ding nai ve ua. Halleluiah. Amen. Biakinn thak thupha hi e tuate khawng maw? A thak nuntakna, halleluiah. He, tu pong ding hi uh teh kisin ngiat ding. Tua dai len buk tung khawngah inn lam na na tut veuvau, kisuang to veuvau li veu ci. Pak lai li sam lo. Tua dan i om le zong kihilh cian ding hiang. Amen. In a hoihnate zuihsak ding hanga ahi zongin ah i nuntak i khuasak dan pen Pasian thu tawh kituak bangin om ding hiang. Amen. Amen. A cite tung thupha, tua thupha tung ta hen. A nak cihte tungah a company a tung ta hen. Amen. Hei, tutna khawng a khekhap suak zeza cih khawm nawn lo ding. Amen. Khai le hih tengah bang ci? Vantung ki-ukna sung lut theih nading tawhtang nang tung kong pia ding hi. Aana nang tung kong pia hi. Thu um mite tungah Peter bek kisa kha hi, nidang lai-in ah. Peter tungah a tawh ap kici kha hi. Peter in nang pen Pasian tapa hi ci ci. A up a san lian tawh kisai a Jesu nang tungah tua vantung authority hong tung hi, hong kipia hi a cih ngai ve. Tua ahih manin Rome laikhak sungah Paul in bang gen hiam cih leh, Rome laikhak a lian 10 a neu 9na sungah Jesu pen gumpa bek ci lo hi. Topa in na san leh nang pen khiatna a ngah hi teh ci. Amen. I Topa sang ding. To cih pia thu kimang hi. Amen. Jesu in leitung bup a piangsa, a piang nai lo, a gupsa hi tua i theih ding. Ahi hang Topa in a sangte pen ka nungzui ci se hi. Ni khat ni ciang ka nungzui hong tawm ding a, mi khempeuh in kei hong nial ding hi, no zong hong nial ding hi. Tun a mipih Israelte leitung bup in nial hi hang. Tawmno khat bekin thukimpih lai hi hang, dinpih lai hi hang. Topa hun hong nai hi. Tua ahih manin tunin note a dingin Topa in a deih pen ama tungah kilam ding Topa in hong deih hi. Ama tungah kiptaka na din ding, na tut ding, na lup ding, na sep na bawl ding Topa in deih hi. A tawpna bonus khat. Biakinn thak bonus. Halleluiah. Mangmuhna a lian. Hih pen zan sim Topa Kha Siangtho hong hopihna hi a, online khawngah Mangte gen tawh zong kibang lo ding a, ahi zong Topa in hong telsak mahmah khat om in ah, tua pen tunin bonus in hong gen ning ei. Mangmuhna a lian 6 in na tun uh ciang zong a vekpi na sim un la, tua tengah ciaptehna nam sagih om in ah, tua ciaptehna nam sagih sung panin ah nam li pen, a masa li pen bang ci hiam cih leh, ganhing tawh genteh in a color tawh genteh hi. Bang tawh genteh hi? Ganhing tawh genteh in a color tawh genteh hi. Khatna bang ci? Ciaptehna khat ka mu hi ci. Tua ciaptehna khat pen bang? Sakol kang khat ka mu hi. Tua sakol kang pen Topa in hong lahna bang ci hiam cih leh, a tung khin ve le ci. A tung khin pen bang hiam cih leh, hih Mangmuhna suate a tun tak ciangin pawlkhatte in mailam thu ding kul kei, Pasian sungah lungkimin Jesu Honpa Gumpa sangin om pah leng man hi. Lai Siangtho in tua bang ci lo hi. Nisimin kiging in ci hi. Lungngai inla, na kim na pam en inla, bang piang hiam cih ka kammal tawh ngaihsun inla, kiging den in ci ahih manin thu-um mite tua bang i zuih kul hi. Tua ahih manin tuni tengah Mangmuhna a lian 6-na sung nambat khatna bang mu hiam cih leh, Mangmupa in, Jesu nungzuipa Johan in, sakol kang khat ka mu hi ci. Tua sakol kang pen Topa in hong tung khin hi ci mawk hi. Tua pen bang hiam cih leh, kum 3 le a lang sung i buaipih mahmah hi, COVID-19 hi. Tua khit ciang bang hong tung ding hiam cih leh, a nihna sakol pen, a nihna ganhing ahi, tua sakol pen ahih leh, ausan, a san ci hi. A kang khit ciang a san hong pai ding. Gal kidona kum 3 le lang sung om ding ci ngiat hi. Tu-in Israel-te kum 3 le lang sung hong kido leh mani thawng kim gen mani na ci un. Tua hi nak leh hih pen a tangtung hi ta hi. Kum 3 le lang sung leitungah gal kidona om ding a, Israel bek hi kei, Kawlgam ah zong sawt lai in ci. Kum 3 le lang sung om khit takteh sakol thumna pen bang hong piang ding hiam cih leh ci, sakol vom ci. Tua sakol vom pen kialpi piang ding hi. Leitungah nek le dawn hong haksa mahmah ding a, kikial mahmah ding hi. A lina ciangin sakol puang cin ei lai-ah, a hiang tuhun ciangin original a kiat ciangin sakol a eng, green color ci. Hih dan color hi. Green color om ding hi. Khatna a kang, nihna ah a san, thumna ah a vom, lina ah a seiyau, green color. Tua hong man nak leh rapture na kong biang a nai ta hi. Tuat lecin 2032 ciangin tua teng cing ding hi. Tua danin hong pai leh. Amen. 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 Tua ahih manin tunin na kiging nai hiam? Jesu tungah na inn na lam hiam? Kua tungah, pawlpi tungah na lam maw? Siate khatpeuh tungah na lam kha hiam? Jesu tungah tunin Jesu in lam in hong ci. Lina a man ciangin rapture pai ding a, thu-um mi pawlkhat Pawlkhat a vekpi a kah ding ci um lo hing ken, a vekpi a kah lo ding hi. Pawlkhat kah ding a, pawlkhat phukha ding hi. Bang hang hiam cih leh a phutna pen Jesu in gen hi. Rapture kilak khit teh kum 7 sung ngimna lian om ni a, tua khit tak teh Jesu le mi siangthote van pan hong tuaksuk kik in ah, leitungah kum 1000 hong mang ding a, tua kum 1000 a man ma-in tuu le keel khen ding ci hi. Tua tuu le keel khenna ah thu um mi honkhat pha lai ding hi. Lai Siangtho in ci hi. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal sim leng, deihlak kei leng kitel mahmah pan hi. Halleluiah. Amen. Tua men tua tengah Mate lian 7na sung Jesu in bang ci? Tua ni ciangin tuu le keel ka khen ni ciangin, Topa, Topa aw, na min tawh dawi hawlkhia hi lo ka hiam? Na lamdang bawl ei aw. Na min tawh misi thosak hi lo ka hiam? Na min tawh micina damsak hi lo ka hiam? Nangma thu ka genna tawh mi piangthak hi lo hiam? Na lamdang tampi tak bawl lo ka hiam? Hong ci ding, tua ni ciangin Jesu in kong thei ngei kei hi ka ci ding ci. Tua pen kuamah dang hi lo, thu um mite hi aw, siate ahi. Pasian nasemte hi. No mawkmawk in kua na damsak loh pi uh? Mi nong mu leh ci na zaw lai. Tua leh damsak kuate? I siapite zaw lai hi. Pasian tawh i kilem kei leh, Topa deihna bang i nuntak kei leh, Topa thu a khente ei deih bang a khen lo ding hi. Kua teng thukim na uh a? La lo, kumpi i ciahkhiatna pen, ei kumpite president eite lai ve, tua dan khawng sa kei vo Jesu. Ama thu bang hong paipai hi. Halleluiah. Ama cih dandan a om pai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin thu um mite tuni-in gupna ni bek hi kei hi. Jesu thuman ni zong a tung ta hi. Jesu nungzuih ni zong a tung ta hi. Na zuih kei leh a zui nuam tampi tak Topa nei hi. Halleluiah. Jesu nungzui ding hang a, a hiang tua Jesu in ka nungzuite in ah ka thu mang ding, ka aw za ding ci hi. Tua men bang hong sawl hi a le? Leitung bukah teci na hi unla, khamangthang tampi tak kei kiang paipih un. Buhlom teng kaikhawm un ci hi. Tua ahih manin hih pawlpi in tua bulphuh in Pauline Method kici in ah, Paul in mission a sep ciangin pawlpi phut in ah, tua tengah a kem ding koih in, tua pan a thu um mite tua tengah kikhawm in Pasian bia in, Pasian thuman thutak kihilh in om ding ci in ah, pawlpi ci in ah kiphut ngiat in, hih teng pan in ah India, Delhi ah Kalate lakah kiphut in, Kalate pen amau a vekpi in 60 kim bang pha ta hi. Halleluiah. Zomite bel mah refugee ciang a hong kila le paimang ding ciang maw? A Kalate dih ka ci Kalate Hindi service bawlsak ngiat in, Zomi service nam nih kibawlsak in, Zomite nasepna lian mahmah hi. Halleluiah. Amen. Tua ciangin Kawlgam ah Naypyidaw ah khat kihi in ah, tua pen pawlpi mah kiphutsak pah in, Yangon ah zong pawlpi mah Shwepyitha ah khat phutsak pah in, tua teng bang na lamdang piangin Kawlte, Kayente, hong piangthakte pen na lamdang tampi piang ahih manin, a nasepna a puankhuina ah vantungmi hong pai in ah, ka tuk ci-in tua panin vantung na puak mawk hi, vantungmi in. Kawlte, Kawl numei khat, zan kim a siapa in hong sam in, bang ci ding ka hiam hih, a si lai lo, a hing lai lo ci. Na khawl phot o, thu ngen ni ei ci-in ah, FaceTime tawh hong sam in, en en, en en in ah, a kampaute pen kam tuam pau peuhpeuh ka pau e. Halleluiah. Cikmah a kha tawh kiksuk a ngei lo. Kam tuam pau a pau in, hong khanlawh takteh gen nuam lua in ah, Pasian in vantung dong hong paipih hi, vantung mite in hong lak hi, mi khawng hong lak hi ci kei hi. Na lamdang tampi piang hi. Tun Malay ah khat kipan in ah, home cell tawh kipansak in, mai kha tak ciangin a biakinn tawh kipansak ding ci-in. I hih nop pen minthan nop man hi lo, mi demna hi lo. Paul in na a sep tak ciangin pawlpi phut kawikawi in, tua ciangin Jesu nungzui ahi Johan ten zong tua pastor na sem ahi ve. Paul i phuhsa pawlpi a maw, Johan ten zong pastor na sem uh ahi ve. Tua dan a pastor tawh om ngiat dingin sem ngiat ding ah, thuman thutak gen ding. Jesu hong pai ciang kah loh phamawh a kahsak nuam hi ciang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in nang le kei Topa in hong sam a, Hosanna Mission Church pawlpi in Topa sep mah bangin no zong Topa ding hong sem un cih Jesu min tawh hong zawn ung. Topa in i vekin thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho simna hong nei nuam ung. Kum 6 cingin kum 6 sung Topa in hong ompih in, kum 6, kum 1 khit kum 1 a Lai Siangtho ka koihte uh tawh Sia Piang in ah hong simsak dingin, ken pengkul a ging diam khat veve ging lo maw, hong tum ding hi ngei. Amen. Hehpihna tawh pia dih le ka pengkul. Na ding, hong ding ve vua hehpihna tawh. Sia Piang in ah Lai Siangtho kum 1 khit kum 1 hong sim khit tak ciangin ah, kum 1 na hong sim khit tak ciangin ah, hong ziahziah in khut na betsak un maw. Bang hang hiam cih leh tua thupha zong no a ding pai hi. Halleluiah. Khai le 2018, a pawlpi thubulphuh. Enlarge the place of your tents. Na bukmun khan in. Isaiah 54 a neu 2. Na bukmun khan inla na tenna puanbukte kizalsak in. Cilbawl kei in. Na khaute sausak inla na khetphimte khenkip in. 2019 thubulphuh. The Lord's favor, maipha ngah kum. Isaiah 61:2na. Topa maipha ngah kum. A galte tungah Pasian phulak ding hun a tunna thu a gen ding. A thu um mi khempeuh a hehnem ding. Luka 4:19. Topa in a mite a hotkhiat ding kum a pulak dingin kei hong sawl hi, ci-in a kigelh hi. 2020, Abundant Life a kicing a kidim tawh nuntak kum. Gutate pen a gu ding, a that ding le a susia ding bekin hong pai hi. Kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nadingun a hong pai ka hi hi. 2021, Abundant Harvest, an lakpi kum. Mate lian 9:37 pan 38. Tua ahih manin a nungzuite kiangah an lak ding tampi om napi-in an lakna a sem ding mi tawm bek a om hi. Tua ahih manin ama an a la dingin an nei Topa in nasem tampi hong sawl nadingin thu na ngen un a ci hi. Mangmuhna 14:15 pan 16. Biakinn sung panin vantungmi khat hong paikhia a, meipi tungah a tu mipa nakpi takin sam in. Leitung mite lak dingin min mahmah a, a lak hun hong tungta ahih manin na phiaukawi tawh at in ci hi. Tua ahih manin mei tungah a tupa in leitungah a phiaukawi hong van a, leitung mite a at hi. 2022, gualzawh kum thuhilhkikna 20 a neu 4. Bang hang hiam cihleh note tungah gualzawhna a hong pia ding, na langte uh hong dosak dingin note tawh hong kuankhawm pa pen Topa na Pasian uh ahi hi, ci ding uh hi. 2023 tukum thubulphuh, Heaven on Earth, vantung deihna leitungah a cin kum. Na ukna hun hong tung henla, vantung bangin leitungah zong na deihna bangin kigamta hen. Mate lian 6 a neu 10. Halleluiah.